Sige. Here muna. One more. Kita-kita ka dyan. Switch place. Okay, okay. This photo ulit. Solo. Solo. Sa gitna po kayo na. Kita, sa gitna ka, tita. Kakrop ka ng mga panty. Sige, kakrop siya ng mga panty. Di ba? Tita, ikaw. Kita ka. Another solo with Alden, then solo Wayne. Solo Alden, solo Wayne. No more? You want solo? Thank you so much. Thank you. Thank you. Just with names.